Bukan fakih, wong lanang orang jaga kesehatan, sing meriangan sing watu. Wong lanang nanti pipis sembarangan mak, sing pipis sembarangan sing lanang, sing kotor sing watu. Jerene, kepingin dua anak soleh soleha. Nah, kepingin dua putra putri soleh soleha, maka innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Gusti Allah cinta kepada manusia yang menjaga kesucian diri, yang iso bertaubat dan iso jaga kesuciane awak, baik kesucian pikir, kesucian hati, kesucian rezeki. Mulane anak kewan diparingi ilham teng Gusti Allah namanya an-nahl. An-nahl niku artinya lebah. Lebah cara kerajak mriki napa? Tawon. Tawon niku dipun paringi ilham teng Gusti Allah sakelakuane tawon kang dicontoh teng manungsa. Pertama, tawon niku punya sifat harga diri nomor siji. Karena ternyata tawon punya sifat teguh pendirian, Gusti Allah maringi senjata maring tawon namanya antuk. Cara mriki? Sami. Bahasa Indonesia ini sengat. Tapi walaupun tawon dipun paringi senjata namanya antuk, tawon malah sembarangan ngantuk. Mula pernah berwarna tawon karo tawon antupan-antupan. Tawon yang bawah. Tawon yang dewek antupan-antupan. Bukan masalah cerdas, pikirannya nyurung anda. Nyurung pernah baru anak tahun ini dekan tupan-tupan. Mau dari orang kerennya kayak gini anak-anak ini. Nah kayak gini kok ngajak ngaji nanti jam loro subuh. Nyurung tekan mana bus ngurus pikirannya mana-mana. Selawat Nabi Muhammad. Artinya apa? Walaupun tawon tapi mentalnya sehat. Soalnya apa kayak menungsa kalau menungsa melantupan-tupan? Tawon punya harga diri nomor siji, walaupun punya senjata gak pernah sembarangan. Soalnya apa anak bocah lima melakukan apa karangan, salah siji ini nasi jahil. Kalau sarang tawon mundut waktu, sarangnya tawon di pala waktu mak. Bers, barang tawon lima tuh sing duper, mesti sing barang waktu. Orang mungkin kesasar, duper nanti tekan pokoknya. Burung takang kok bocah malah muncul barangkali entah ini nanti matu deh. Harga diri nomor siji. Tawon itu lah bakal ngantuk nih kalau dijahili disit. Sebab harga diri nomor siji prinsipnya tawon. Lo asik gue santai, lo usik gue pantai.